Cześć! Dzisiaj z nami przedstawiciele śląskiego zespołu BWH, którzy wykonują muzykę w stylu Southern. I z nami Asia, wokalistka, Dariusz, perkusista i Michał, gitarzysta. Słuchajcie, na początek chciałabym Was zapytać o nazwę. Nazywacie się BWH, ale z tego co pamiętam, to dawniej znano Was jako Baby Werewolf Hunter. I ta nazwa bardzo mnie zaintrygowała, podobnie tak jak Red Hot Chili Peppers, jako lingwistkę podobną. Jako lingwistkę, nie podobną akurat lingwistką jestem, tylko jako po prostu. Jak to jest? Polowaliście na młode wilkołaki, czy to ten łowca wilkołaków był jeszcze młody? Asia kiedyś polowała, ale przestała. Jeżeli chodzi o nazwę, to generalnie stara nazwa przestała być przez nas używana. Obecnie wygodniej nam jest korzystać z BWH. A tak naprawdę nawet zastanawiamy się nad rozwinięciem tego skrótu. Być może w niedługim czasie ogłosimy konkurs na najlepsze rozwinięcie tego skrótu i sami będziemy czekać, jakie rozwiązanie jest najbardziej dla nas i do nas pasujące. Tak naprawdę pierwotnie zespół miał zupełnie inny skład. Ja doszedłem do zespołu, to faktycznie zespół nosił nazwę Baby Werewolf Hunter. Następnie doszła Asia na wokal, zastąpiła poprzedniego wokalistę Grzesia. Darek jest naszym najmłodszym jakby nabytkiem w tym zespole. Po prostu nazwa jak to nazwa, jeszcze anglojęzyczna, wielokrotnie była przekręcana. Uprościliśmy to po prostu jako skrót BWH. Wielokrotnie padają pytania, co znaczy BWH. BWH to po prostu BWH i tyle. Natomiast faktycznie zachęcamy do rozwinięcia tej nazwy. Nagrodą będzie przejażdżka z Dariuszem na motocyklu. Słuchacze pomogą. Tak, a tak oprócz tego też łatwiej krzyczeć BWH! Kiedy spada się z motocykla. Nie, jeszcze nam się nie zdarzało. Znaczy mnie się już kilka razy zdarzało. No dobrze, czyli kwestię nazwy mamy za sobą, a teraz coś o muzyce. Ale Tak, gramy. Widziałam Wasz klip i od razu po zobaczeniu go miałam w głowie po prostu dudniące takie porównanie. Zespół Fatum polski, 1989 rok i płyta Mania Szybkości. Na ile w Was siedzą te polskie lata 80., a może zupełnie coś innego w Was siedzi, a ja tutaj generalizuję po prostu. Wydaje mi się, że brzmienie jakby jest dosyć zbliżone do tamtejszego stylu, do tamtego stylu, natomiast nie wiem, Tak, nie korzystamy z elektroniki i tak dalej, pozostajemy tak naprawdę w zakresie konserwatywnych brzmień, ostrych gitarowych riffów, natomiast jeżeli chodzi o klimaty lat 80., to tutaj podobieństwa się kończą, bo zarówno jakieś wzorce, zarówno jakieś tam pomysły nasze, które w nas się rozwijają, są współczesnymi pomysłami, także nie naśladujemy, nie wzorujemy się na żadnych okresach, staramy się rozwijać własne pomysły i tutaj się skupiać. Ja dodam jeszcze od siebie, że może faktycznie do zespołu Fatum bym nas nie porównał. Lata 80. metalowe polskie, na początku działalności zespołu faktycznie wzorowaliśmy się może bardziej na takich zespołach jak Black Label Society i bardziej coś w te klimaty, co słychać na naszej pierwszej płycie. Natomiast w ostatnim czasie zaczęliśmy podbierać jakby z klimatów troszeczkę power metalowych, ale jednakże dalej idąc w ciężkie brzmienia. Jest to muzyka typowo gitarowa z charakterystycznym wokalem Aśki. No ale właśnie wracając jeszcze do teledysku, zapraszamy na nasz fanpage. No i ocencie sami, czy to jest lata 80., czy no też mile nam będzie słuchać jakichś opinii na ten temat. Link Tak będzie jest. w opisie, także również zachęcam, żeby się zapoznać w ogóle z twórczością Waszą. I teraz takie pytanie może trochę drażliwe. Mamy czasy, jakie mamy na scenie metalowej i mam takie wrażenie, że bardziej są promowane takie ekstremalne odmiany metalu. Jak to jest grać inną odmianę niż death czy black metal, bo można odnieść wrażenie, że na przykład na festiwale chętniej są zapraszane takie cięższe kapele, bardziej ekstremalne. Jak to jest? Ja bym powiedział, że faktycznie muzyka ciężka, black metalowa, death metalowa dobrze się sprzedaje. Mamy
w Polsce parę zespołów, które stworzyły bardzo solidne, bardzo dobre marki, które promują się nie tylko w naszym kraju, a nawet i wielokrotnie dużo lepiej za granicą niż w naszym rodzimym kraju. Renesans przeżywa w tej chwili muzyka heavy i power metalowa. Powstają zespoły wzorujące się na klasykach, na Iron Maiden, na Judas Priest. Ja bym powiedział, że to są troszeczkę cover bandy, ale które wytwarzają gdzieś tam swój klimat. Młodzież to podłapuje, jest tego dużo. Natomiast o co nam chodzi, czy chcemy pakować się konkretnie w ten styl lub w inny? Myślę, że nie. Gramy gdzieś tam jakieś swoje wyuczone dźwięki, inspirujemy się sobą wzajemnie i liczymy na to, że gdzieś tam dociera to do ludzi, do jakiejś tam części jak najbardziej. Ludziom się to podoba i niezależnie czy gramy dla 100 osób, czy gramy dla 10 osób, czerpiemy po prostu energię z tego, co robimy. I myślę, że jesteśmy wierni samym sobie nawzajem i to jest dla nas najważniejsze, nie? Na pewno nie chcemy, żeby nas kategoryzowano, że nie wiem, jesteśmy stricte kapelą heavy metalową, czy tam power, czy cokolwiek innego, bo każdy klimat jest inny i w zależności jak się To czujemy. też zależy od tego, jaki dany styl w danej chwili sprawia nam frajdę, bo tu chodzi przede wszystkim o to, że gramy dla przyjemności, tak? I to chyba czuć też w naszej muzyce. Jeżeli przychodzą wiosenne miesiące, no to mamy ochotę pograć troszkę jakieś tam durowe riffy, no to tak robimy. Jeżeli natomiast nastrój nas przytłacza gdzieś tam, no to też ciężej troszkę próbujemy i takie pomysły w naszych głowach też się rodzą wtedy. I mamy też pełną swobodę do tego, co tworzymy. Jeden na drugiego w żaden sposób nie oddziaływuje. Każdy z nas słucha troszeczkę czego innego, ale tak naprawdę utwór tworzy się powiedzmy od jakiegoś szkicu, który powiedzmy któryś z nas przynosi na próbę, ale jeden drugiemu nie mówi, jak ma grać i co ma grać tak naprawdę, więc jakby każdy z nas jest osobną jednostką, która przynosi do utworu jakąś swoją część, tak? I z tego wychodzi to, co wychodzi, więc szufladkowanie tutaj, może komuś się uda nas zaszufladkować, natomiast wydaje mi się, że to jest twór, który powstał z naszych charakterów i tego, co nas kształtowało do tej pory. Dobrze, słuchajcie, to takie bardziej drażliwe kwestie chyba już mamy za sobą, to teraz może garść miłych wspomnień. Wasza debiutancka płyta, która ukazała się w 2017 roku pod tytułem New Life. Kto był odpowiedzialny za nagrania? Gdzie się odbyły? Kto Was wydał? Czy parę słów takich technicznych moglibyście powiedzieć? Ja, Asia? Michał, może Michał. Ja? Może Michał. No dobrze. No dobrze. No dobrze, to Darek. Jedziesz. Pytanie było takie, gdzie nagrywaliśmy płytę, zastanawialiśmy się, czy ją zrobić bardziej amatorsko, szukaliśmy brzmienia, czy brzmienie ma być surowe, tłuste, czy tam profesjonalne. Skończyło się na tym, że nawiązaliśmy kontakt z Tomkiem Biskupem, czyli gitarzystą nieistniejącego już zespołu Tough Enough. Tomek jest realizatorem w studiu Nest Studio, pozdrawiamy serdecznie Tomasza. I Tomek zadeklarował się, że w fajnej atmosferze będziemy mogli zrealizować w tamtym okresie te nagrania. Studio już na tamten czas było dosyć fajnie wyposażone. Przede wszystkim mieliśmy komfort pracy polegający na tym, że mieliśmy jakby nieograniczony czas tworzenia danego utworu za konkretną kwotę pieniędzy po prostu, więc mogliśmy się tymi brzmieniami bawić się klimatem, bawić się realizacją, a Tomek ze swojej strony okazał się być na tyle fajnym producentem, że gdzieś tam jeszcze pewne niuanse ukierunkowywał, a nie był powiedzmy takim tylko twórcą, który sobie siedzi za konsoletą i coście nagrali, to teraz mocie. W tym klimacie to było fajne, więc jakby płytę wyprodukowaliśmy pod jego skrzydłami w tym właśnie studio. Zachęcamy do odwiedzania i do współpracy z Tomkiem, bo studio się rozwija i naprawdę jest wyposażone solidnie, jest rozwojowe. Jak wydaliśmy płytę, wydaliśmy ją sami, dlatego że jakby koszty i problemy z realizacją płyty okazały się dosyć duże, a na nasze warunki, biorąc pod uwagę jakim jesteśmy zespołem, postanowiliśmy sobie zrobić to tak, jak sami chcemy.
czyli Aśka odpowiadała tutaj za całą oprawę graficzną, okładki, książeczki, płyty, wszystko, tak, było grubo i wydaliśmy sobie to tak, jak chcemy, nakładem zapewniającym nam tak jakby zwrot kosztów nagrania, bo no to jest ważne, że po prostu koszty wyprodukowania nagrania, tłoczni, można powiedzieć, że nam się zwróciły i taka jest tego historia. Trzeba zaznaczyć, że zespoły naszej klasy czy naszego poziomu nie wydają płyty w celach zarobkowych. To jest tak naprawdę zarejestrowanie materiału troszkę na pamiątkę, troszkę dla jakiejś próby zbadania rynku, czy ten rodzaj muzyki się podoba, czy się sprzedaje. No i tak naprawdę, jeżeli koszty się zwracają, to już jest dużo. W pełni Ja się... myślę... No sorry, weszłam w słowo. Tak, wszedłeś mi w słowo. Koszty, z tym wszystkim się zgadzam, natomiast też uważam, że bardzo dobre jest to, żeby się wspierać lokalnie i jakby nasza... Żyjemy tutaj razem, bardzo dobrze się dogadujemy, spędzamy ze sobą kupę czasu. Ja osobiście uważam, że takie właśnie wzajemne działania robią dobrą robotę i to należy tak moim osobistym zdaniem promować, dokładnie. Ja pamiętam, że lat temu dla każdej młodej kapeli taki priorytet to było zrobienie płyty, nie? Czy takiej demówki, która tam zawierałaby 3-4 utwory. Czy w tej chwili zarabia się na płytach? No nie powiedziałbym, ośmielę się nawet powiedzieć, że nie. Zespoły zarabiają, czy promują się pakowaniem w to pieniędzy, albo po prostu graniem koncertów i tym, co ludzie widzą na zewnątrz. I czy w tej chwili sens ma w naszym przypadku na przykład nagrywanie jakiejś następnej płyty? Myślę, że chcemy się promować troszkę w inny sposób. Na przykład jakimiś tryptykami, 3 utwory i okraszone to jakimś na przykład wideoklipem, czy sesją zdjęciową, czy koncertami, albo pojedyncze utwory wrzucane co jakiś czas. Bo nie nastawiamy się na zarabianie pieniędzy, nawet małych czy dużych, na sprzedaży płyt. Raczej robimy to dla frajdy. Właśnie tutaj od razu mieliśmy nawiązanie do mojego kolejnego pytania, więc tak tylko pro forma zapytam. Czyli nie ma planów na kolejną płytę na razie? Takich stricte już albumowych. Pełnometrażową. Materiał mamy jak najbardziej, bo tutaj mnóstwo pomysłów w głowach. Tak naprawdę Cały czas płodni. rozkwit w tym zakresie przeżywamy. Co próba to tak naprawdę 1-2 utwory nowe moglibyśmy przygotowywać. Nawet nie ma czasu, kiedy tego zapamiętywać, rejestrować. No, natomiast jeżeli chodzi o rejestrację, to tak jak Michał zaczął mówić, pojedyncze ciągnie nas do studio. Chcemy, to jest przyjemność, to jest frajda, przebywać w tej atmosferze, tworzyć, spełniać się twórczo, czerpać z tego satysfakcję. Natomiast jeżeli chodzi o promocję, to pełnometrażowa płyta nie przyniesie takiego efektu jak pojedynczy utwór wrzucony. Dzisiejsze czasy to są naprawdę teledyski jak najkrótsze, jak najszybciej zobaczyć i iść dalej. Tempo życia jest tak duże, że jeżeli zespół nie jest znany, Iron Maiden, to wtedy nie znajduje słuchacz czasu na przesłanie całej płyty, a tak naprawdę najpierw go trzeba zaciekawić małym fragmentem, żeby później przyciągnąć do pełnometrażowej płyty. Tym bardziej, że żyjemy w erze cyfryzacji i ludzie jakby... Duże gwiazdy wrzucają po prostu pełne albumy, załóżmy, które można sobie ściągnąć, odsłuchać. Pojawia się mnóstwo materiału na YouTubie, czasami nawet przedpremierowo. Kiedyś zaletą tego, że nie było to tak rozpowszechnione, było to, że nie wiem, kupowało się czasopismo, czytało się recenzje płyty, decydowało się, czy tą płytę się kupuje, czy nie, kupowało się ją i się z niej cieszyło, z okładki, z grafiki, ze wszystkiego. W tej chwili jakby internet tą całą intymność, można powiedzieć, zabił, zniszczył. W związku z czym trzeba, moim zdaniem, docierać do ludzi w jakiś inny sposób. I to jest taki sposób. Wypuszczamy coś raz na jakiś czas. Dajemy się tym cieszyć. Tak, i tyle. I działamy pod wpływem jakichś tam emocji, nagrywamy coś, tworzymy, o fajne, jest to warte nagrania. Lecimy, nagrywamy, wypuszczamy i na takiej zasadzie. Raczej płyta nie, raczej w tą stronę. W kwestii docierania do ludzi powiedzieliśmy sobie o nagrywkach, o różnych sposobach promocji, a nie wspomnieliśmy za bardzo o koncertach. Jak często koncertujecie? I tak przy okazji, w dobie pandemii uruchomiono taką inicjatywę jak koncerty online. Co o tym sądzicie? My lubimy ludzi na żywo, to na pewno. Tak. Lubimy ten klimat. Ta interakcja jest nam potrzebna, żeby to też ważne. tą energię z siebie dać. No na pewno publiczność jest dla nas takim
zapalnikiem, czynnikiem, który wzbudza w nas i wywołuje Motorem do działania. reakcję zwrotną. Granie do kamery, no to też mamy z tego przyjemność, ale w tym celu zrobiliśmy teledysk, tak? Świetnie się przy tym bawiliśmy, frajda z nagrywek, z takich zrzutów, no i efekt dla nas jest wystarczający. No, nagrywanie online brakuje jednak czegoś. Tym bardziej, że teledysk powstał faktycznie w pandemii, kiedy były zakazy, obowiązki chodzenia w maskach. Nawet jesteśmy ubrani w te maski na tym teledysku. Fakt zobaczenia się, tak, maski uszyła nasza wokalistka pod logiem własnej marki odzieżowej. Fakt, że się spotkaliśmy w tej pandemii po dosyć długiej przerwie, był fantastyczny i że udało się to wszystko jakby zakończyć tym teledyskiem, było fenomenalną sprawą, ale odpowiadając w skrócie na Twoje pytanie, to na pewno zdecydowanie wolimy grać nawet do 10 żywych osób niż tworzyć tam jakieś rzeczy online, nie? To jakieś... Częstotliwością tego koncertowania właśnie, jak oceniacie sytuację tutaj? No ostatni koncert zagraliśmy chyba jak się pandemia zaczynała, czy jeszcze przed. W lutym? No i w lutym jakoś tak. A wcześniej no to tak sami to regulujemy, bo też tak naprawdę możliwości są dosyć spore. Gdybyśmy chcieli, to gralibyśmy tak naprawdę 1, nawet 2 koncerty w tygodniu. Natomiast za dużo też nie chcemy grać, żeby ta przyjemność, żeby też troszkę wyczekać, żeby troszkę też się stęsknić za tą publicznością. I no i oni za nami. Mamy tam jakichś fanów, którzy za nami powiedzmy jeżdżą. Niezbyt duże grono, ale zawsze to frajda, nie? Że ktoś przyjeżdża stricte dla nas. No, najczęściej czekamy na zaproszenie niż tam gdzieś sami szukamy, ale właśnie te Optymalnie koncerty... 2 koncerty w miesiącu, czasami 1 koncert. Jak są te okresy takie, kiedy więcej ludzi chodzi do pubów muzycznych, no to z reguły wtedy zagęszczamy. Natomiast okresy letnie, no powiedzmy sobie, że w Polsce nie ma takiej kultury chodzenia do pubów muzycznych. Troszkę to jest różnica między latami 90. albo 2000 i po 2000, a dzisiaj no chyba na to wpływ ma tempo życia. Jednak nie znajdujemy tyle czasu, żeby skoczyć do pubu, wyluzować się, troszkę muzyki posłuchać. Nie wspomnieliście tutaj o klubach i barach muzycznych. Od paru lat jest taka bardzo przykra tendencja, przynajmniej u nas na Śląsku, że te miejsca do grania po prostu znikają. I ja bym tutaj osobiście nie obwiniała pandemii, bo na przykład Chorzowski Red and Black, który był fajnym klubem, zniknął jeszcze dawno przed pandemią, ładnych parę tygodni. Jak myślicie, co tutaj jest przyczyną takiego stanu rzeczy? To może Darek. Ja myślę, że głównym czynnikiem no to jest mimo wszystko kasa, nie? Także nie ma, tak jak mówiłem wcześniej, nie ma takiej kultury chodzenia do knajp, obcowania z tą muzyką. Jednak sporo ludzi wybiera swoje domówki, swoje takie imprezy wewnętrzne, organizują się we własnym gronie, raczej w mieszkaniach. Natomiast jeżeli chodzi o knajpy, no to też wpływa to na pewno na wzrost cen, no i to się napędza, koło zamknięte, tak? Nie ma klientów, ceny rosną. Internet zrobił swoje. Internet też na pewno Dostępność zrobił swoje, tak. zaistnienia w mediach społecznościowych. Ja myślę, że prowadzenie takiej knajpy to wymaga, myślę, że w dużej ilości wysiłku i twórczości, żeby zachęcić czymś tych ludzi, którzy mają przyjść, nie wiem, na dany zespół, na dane wydarzenie. I są takie knajpy, które powiedzmy przetrwały te wszystkie lata, kiedy nie działo się nic. I z reguły właścicielami takich knajp są ludzie płodni kulturowo, bym to tak nazwał, którzy mają pomysły na różne rzeczy, jak nie koncert, to jakieś wydarzenie, mecz, lepienie garnków, no cuda na kiju są. Tak, bo były pokazy garncarstwa w jednej z piekarskich knajp. Też jakiś to pomysł był, żeby ludzie przyszli, ale to naprawdę trzeba się naprodukować, żeby ktoś przyszedł, a to, że ludzie nie chodzą do knajp, to jest druga sprawa. Wzmożony okres, kiedy oni chodzą do knajp, to jest jesień, zima, bo nie ma ogródków piwnych, tak to ludzie siedzą w mieszkaniach, w plenerze, na ogródkach działkowych, a wydaje mi się, że młode pokolenie, które w tej chwili wzrasta, to jest pokolenie często wyznające zasadę równaj w dół, a nie równaj w górę, nie posiadające ambicji. No, albo też innego rodzaju ambicje. Nie? Albo innego rodzaju ambicje, nie? Ale tak. Pasjonatów coraz mniej, a ci pasjonaci, którzy prowadzili te kluby muzyczne,
no też no, nie wytrzymają, nie? Takich okresów jak chociażby pandemia. Każdy też liczy na łatwy zarobek, że no, to się wokół pieniędzy też musi gdzieś tam obracać. Każdy by chciał jakby stworzyć taki stereotyp tego, że jak ktoś posiada knajpę i coś się w niej dzieje, to zarabia kokosy. No pewnie nie zarabia, nie? I z tego to też wynika, nie? Te knajpy, które utrzymują się lata i coś w nich się dzieje i przetrwały, to trzeba podziwiać tych właścicieli, że byli w stanie to utrzymać, włożyć ten zakres pracy w to wszystko i niech się tak dalej dzieje, bo tych miejsc jest coraz mniej, nie? A szkoda. Niech ludzie chodzą na takie wydarzenia, niech ludzie zaczną chodzić do knajp i słuchać wydarzeń, zespołów, muzyki, tak naprawdę czegokolwiek, nie? Bo co nam niedługo zostanie? Internet i No, powstają memy typu I flaszka. muzyk, sprzęt za 50 000 pakuje do samochodu za 5 000, żeby zagrać sztukę za 500 zł, tak? To na początku było śmieszne, ale to jest smutne i prawdziwe. To jest przykre. Słuchajcie, jeszcze chwilkę pozostaniemy w temacie śląskich miast. Pochodzicie z różnych śląskich miast, jesteście stąd generalnie. I takie może bardziej osobiste pytanie, czy dla Was śląskość ma jakieś szczególne znaczenie? Co to dla Was znaczy, śląskość? Czy na przykład posługujecie się śląską gotką w domu? No godosz. Jak najbardziej. Pochodzimy z rodzin śląskich, więc ta gwara na pewno żyje w nas. No i posługujemy się tą gwarą, natomiast jeżeli chodzi o pracę, o takie stosunki służbowe stricte, no to no już od uczelni ta śląska gwara no, nie była tam, powiedzmy tak, często używana, dlatego służbowo posługujemy się mową czystą. No, między sobą również zdarza nam się często po śląsku gadać. Ja pochodzę z Piekor, mieszkam w Tarnowskich Górach, bo stamtąd była moja baba. Dla mnie śląskość jest przede wszystkim kultywowaniem jakiejś tradycji. Czy jestem za tym, żeby ona była tak mocno zakorzeniona jak nie wiem, język kaszubski w tej chwili? Może niekoniecznie, dlatego że dla mnie na przykład wystarcza, że mamy jakąś swoją tożsamość, swoją gwarę, swoje tradycje. Gdzieś tam może nie kultywowałbym tego tak mocno jak tam Ruch Autonomii Śląska, nie? Ale jest to ważne i jestem pełną piersią za tym, żeby to przekazywać dalej. Pozostając w temacie, jeszcze Was jednym pytaniem tutaj pomęczę. Znajdujemy się na terenie byłej kopalni Sząbierki. Akurat tutaj mamy wieżę wyciągową szybu Krystyna i tutaj przez parę lat po wojnie funkcjonował obóz pracy przymusowej. Mało kto o tym wie, szczerze mówiąc, a mało kto o tym wie, bo edukacja regionalna totalnie u nas leży. Jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Czy to powinien być przedmiot w szkołach obowiązkowy, czy gdzieś tam w mediach się powinno więcej o tym mówić? W jakiej to jest Waszym zdaniem kondycji? Edukacja leży. Ogólnie. Mi się wydaje tak, że jak coś jest obowiązkowe i przymusowe, to z reguły jest to B, nie? Może niekoniecznie powinno być to przymusowe, ale na pewno powinno być naświetlane różnymi środkami masowego przekazu, które są dostępne dla takiego młodego człowieka. Jak najbardziej, jeżeli tutaj żyjemy i funkcjonujemy w tym społeczeństwie, to powinniśmy wiedzieć na ten temat jak najwięcej, o miejscach, które wokół się znajdują, o historii, o tożsamości. Jest to promowane takimi, można powiedzieć, undergroundowymi kanałami, jak Twój kanał na przykład. No popieram to, że powinno być to promowane jak najbardziej. Obowiązkowe może nie, bo coś obowiązkowego jest raczej utożsamiane z czymś takim nie bardzo, nie? Tym bardziej, że jest nauczyciel, który faktycznie może mieć pasję i chce kogoś nauczyć, a są ludzie, którzy po prostu chcą odpierdolić swoją robotę i iść do domu, więc jeżeli coś takiego chcemy promować, to niech to robią ludzie, którzy czują temat i czują pasję i promujmy tych ludzi, wspierajmy takie akcje. Ciekawostki są fajne. Także wszelkiego rodzaju rzeczy, które mogą nas zaskoczyć, zdziwić i ja też uważam, że to jest jak najbardziej potrzebne. Ja też, szczerze powiedziawszy, nie znam tego środowiska, w którym przyszło mi się urodzić i wychować, bo właściwie pochodzę stąd, ale tak naprawdę to nie wiem, co się działo wokół mnie, co miało miejsce. Natomiast każda informacja, która do mnie dociera, pokazuje mi, jaka niska jest ta nasza świadomość. A to są naprawdę fajne rzeczy, o których warto wiedzieć, bo
bo możemy się z tym utożsamić, jesteśmy jacyś i tacy właśnie jacyś powinniśmy pozostać, to jest dla mnie ważne. Słuchajcie, czy jakieś ostatnie jeszcze myśli, słowa na zakończenie? Coś dla widzów? Andrzeja i Maćka, oni niestety nie mogli tutaj do nas dołączyć, na pewno żałują. Zapraszamy na nasz fanpage, na Facebooka, na YouTube jakieś filmiki. Wspierajcie Asię, jej Tak. działania. Sukabura, marka odzieżowa, Wspierajcie nastawienie na lokalne działania. motocykle, ale nie tylko. Wszystkie rzeczy z tym związane. Tak jest. BWH. Dzięki bardzo. Dzięki również, Asiu.